Pigpa sa irarom na sa oryentasyon, kasubagong aga ang panibagong batch nin mga benepisyaryo kantupad o tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged o Displaced Workers Program, kan Department of Labor and Employment. Total na 501 residente sa Legazpi City ang makikinabang sa naunambita na job assistance. Hali ang mga ini sa Barangay Bagakay, Barangay Lamba, Barangay Dita, Barangay Bitano asin Barangay Bunot. Saro sa 262 na napiling benepisyaryo hali sa Barangay Bagakay ang 33 anyos na si Mary Grace Alamo. Bilang sarong housewife, dakulang tabang na daay ni sa iyang pamilya, hulit na sulamenteng ang esposo niya sa naan nagtatrabaho para sa indang pang-urual daw na konsumo. Dagdag na tabang sa pang-financial, lalo na po niya na magbubukas po ang klase, makakadagdag na po ini sa pagbakal ka sa mga school supply po. Magpapasalamat po kami, dakulaon pong pasasalamat mi dahil sa taon-taon pong tigtataon niya pong tabang sa Samuya. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Pirmi po kami magsusuporta sa inyo. Pigpapasalamat man kan 35 anyos sa tricycle driver na si Eric Ceresa, kan Purok 3 Barangay Lamba, Legazpi City na nakasabay siya sa 116 na benepisyaryo hali sa saindang lugar. Siyempre, maugmata, dakulang tabang man ni sa Namuya, araw kaning mga tiyos man ha, residente kang sa Muyang barangay. Dakulaan pong pasalamat ko kay Kong Alfredo Garbin sa ako pa ay naging beneficiar kang Doli Tupad. As in, salamat po sa mga pag-iriba niya. Pinanginota ni Ako Bicol Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr. ang aktibidad. Laom niya nalugod gamiton sa tama kan mga benepisyaryo ang pinansyal na asistensyang itatao kan programa. Sana di sayangon ang programa kang gobyerno na kung sa insida pinagsisweldohan kay minimum wage. Sa laog kay Jess Diaz, sana magtrabaho sinda. Sinipahilig sa indang mga kabarangay na napapakinabangan. Bako sana sa indang mga sadiri kundi sa bilog na komunidad kang barangay na hiling ang kaimportansya sin kapakipakinabang ang tupad para sa lambang barangay. Obheto kan tupad na matawan nin trabaho ang mga kwalipikadong benepisyaryo sa laog nin 10 aldaw. Kung sain, sulamenteng ang paglinig sa nasa saindang mga barangay ang kinakaipuhan na gibuhon, karibay ang tig 3,950 pesos na sweldo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Mary Grace.